Sizce nasıl oluyor da fırtınalı havalarda bile konteyner gemileri yüklerini kaybetmeden yoluna devam edebiliyor? Konteyner gemilerinde yükler güvertede ve ambarlarda sağlam bir şekilde sabitlenir. Bu sabitleme işlemi konteynerlerin yana ve yukarı hareket etmesini engelleyen güçlü çubuklar ve germe mekanizmalarıyla desteklenir. Ayrıca geminin güvertesi konteynerlerin doğru şekilde yerleşmesini sağlayan kılavuz raylar ve kilit sistemleriyle donatılmıştır. Tüm bu yöntemler sayesinde konteyner gemileri yüklerini fırtınalı denizlerde bile güvenli